kagam ngai chu, pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pah hoi gam ngai kakile. Chung Pathen malsom in damsel chan, Lhagao khomun a chung ei jong i galen diu, lei dalhau hitin. O kagam ngai chu, pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pah hoi gam ngai kakile. Amasapen in Pu Henminthang ama hun vak pe tiu le. I chapau, i naopau, lim thei dinga muntina hung sopi u le nao, pi le pu te hen lang, ex-serviceman ho hen lang, serviceman ho hen le, nabonchauvin Pakai minin salam kahin pe ahi. Tuni hi, kei hi ahile, kamin chu Henminthang Baite kahi in, kachenna hi B Phaicham ahin, tua nao, umlou i naopau Thanglenlim, ama hi, keiho company ho ahin, keiho hin training kapeh jiu ahin, amaho hi, keiho hi chuti kaum laitah ahin, nopmo lheh jengin, ahile tua hi, ama, nahong chu nahet nom diu ahin, ipi ti dammo a, ahile ipi ti ham ti hong chu nahong nahet nom diu ahi a chu, themkhat kahin sei nomin. Ama hi, 47 days, ni 47 training abol nalai u ahin, Agniveer 7 ahiuvin. Ama hi Bravo Company a training bol ahin, keiho jong Jesu kahiuvin, keiho chu keiho khut noiya hi training abol u ahin. Ama hi, aluchang ana in, ahile, themkhat fever anei ahin. MI room a hi themkhat gache a, doctor ho hin lou ahin pe u ahin. Lou ahin pe jouva hi agol le pai, agolpa toh hin umkhom a, acheu teng le hin, a body pa toh hin umkhom a. Umkhom jou na ama hi alal behseh phat na chu MI room a hi kitha apolut kit na. MI room a chu akijo lou phat na hi MH langa kipolut kit na ahin. Hichea chu MH a kipolut na hi, mun jouse a MH a doctor jouse, doctor 10 lang lang hin aboipi ahin. Ahin, eihon ngailu lheh uvin tin lungset lheh jongle, keihon, doctor ho chun ahotna thei chana, adam theina chana ana ngaito ahin. Tunin ama chu adam jou tapon. Eiho Pathen thilgon, eiho thilgon ahipon, Pathen thilgon ahi jeh a chu, Pathen in Pa koma kicholdo a che ahitai ti hi ikihet them diu, ilah them diu in tin kahin temin ahi. Thanglenlim hi ama hi chapang phatah ahin. Training kana peh lai uva jong hin ama hi imalam panga, physical hen lang, ahilou ahile, lekha simna lang hen lang hile, ama hi alunglut in, thal kapna lang hen lang, ijakai jongle ama hi chapang phatah ahin, ima jouse hi mi lunglut tah ahin. Ihousetna hi a jongle, nui nui jeng chapang khat ahin. Chapang phatah i dam mama jengin. Tuni hin, ama in last words ti kiti le, ahin lhahdoh, sappa ho khat in visit agabol ahin, aman. Last a thu aseina pen chu tu jong hin kapun ana lai in. Ama hin sappa hin, akihoupina hi Thanglenlim hin. Sapa, kei hi insung genthei hahsa kahin. Ka insung hahsat jeh a hi sepai hung pang kahin. Ahin tunin, kadammona hi kavet le, kakisong tapoi, ti hin jong thu asei in na. Ahile, iham tia kei hi hinamona bang kahin nei kha jongle, ka inkote ho koma hoitah in nei hetsah uvin lang, ka inkote koma nei seipeh in ti jong hi, a last words ahitan keiho kakilhah nau. Tunin, keima ho, Ahah lheh jengin, thoh hah lheh jengin, hitobang ho hi, ama jong chu insung mipite hon jong akineppi mai mama jeng uvin, iheuvin insung jong hi ahahsat dan u, aboi dan u hi insung nu le pa te ho jan hi langa patsa chu, kamukhom tauvin, aboina te ho hi kavet le hahsa in. Nahon jong tua hin nahet nom diu ahin, mi abang bang chun ihin don jeng, ipi ti ding ham, tuti le thil ho, thil mu ding ho ti ho jong hi. Tua hi, government langa kona chu, muna ding chu, amu ding dol chu, amu soh kei ding ahi ti jong chu, mipite ho, insung mipite ho, khosung mipite ho, houbung sung mipite koma kahin hetsah nom ahi e. Sei ding tampi aumin, ahijongle tunin phat u hi a close val jeng tan, keiman chomcha, kahin sei nom chu chuche hin tin, ahile tua jong hi kahin sei vat khat chu, tua hi ahung kipoh ding dan hi, Assam Regiment ho hi nikho phat lai hile chun, mi phasahpi khat hin kahin jui ding u ahin. Ahin tuni gam le igamsung u aboi jeh chun mi tam, min ahung kijui jou tapon. Airport chan chu, Guwahati Airport chan chu, eiho, Meitei te ho mama instructor ahin, amaho jong chun, amahon ahung thah u ahin airport chan, Guwahati chan, Guwahati a patsa, Imphal Airport chan ahung thah u ahin. Imphal Airport a patsa hi, Garhwal Regiment ho hin, hilai hung thahpi u ahin. Garhwal Regiment ho, amaho chunga jong आप लोग से भी सब, बहुत बहुत thank you। और आप लोग ने इतना सहायता किया है, हमारा परिवार के लिए, आप लोग को बहुत आभारी है। और, chujou teng le hin, chujou a patsa hi Assam Rifle ho tua 27 Sector a Brigadier Prashant Sahab jong hi hung ding ahin, pahcha vui ona pina jong hung ding ahin, hiche tailou chun, hilai a Assam Rifle ho jong, officer ho jong hung ding ahin. Che masanga chu khulanga KCK te ho ahin, langa, MH langa, ahin boipi langa KCK te ho ahin, Kuki Inpi, Meghalaya ho ahin, chujou teng le ARC, Women Society ho ahin, khulanga khun boi kit a in boipi u ahin. Amaho chunga jong kipa thu hung kisei in, kei tampi kahin sei nom in, ol le hilanga program ichai teng ule mipite ho, kihoulim lim nau hitin tun iphat teu hi, phat hin mang ding ho jong hin, kahin request nom chu, themkhat hi, sot sot diuva in man lou ahile, tua hi, Commandant sir pa hi, red line tile pahcha vui ona, gun salute itiu, chu khu ibolna ding khu pung 3 le akeh le ikipat chet diu ahin. Chuchu, thusei ding ho jong nin hetthempi diuvin kahin sei in, thusei themlou sasa, kahin sei ahin, kahin sei vat nom man jongle, mipite ho chunga ngaidam kahin thum e, kahin sei nom chuchu ahi, ipai. Okay, hello, kei neocha kavak gen nom, aum a. Abang hile, Jai Hind Tagraro और असम रेजिमेंट परिवार, आज मैं, अच्छा लगा है कि ये अभी जो बताया कि सूबेदार हेमंत सिंह साहब, ये मेरा स्टूडेंट था एक जमाना में। आज का दिन में मुझे पाबो साहब है, सारे एक्स सर्विसमैन सारे यहाँ पे उपस्थित जितना भी है, मैं बहुत बहुत शुक्रगुजारिश हूँ, बहुत आभारी हूँ। और मुझे अच्छा लगा है कि आप साथ मिलके हम साथ एक बार तगारो पुकारेंगे, सारे मिलके तगारो पुकारेंगे। तगारो! तगारो! असम रेजिमेंट! ये घर हमेशा असम रेजिमेंट का होगा, देश का होगा, ठीक है? उत्तराखंड का नहीं है, ये मणिपुर का नहीं है, ये देश का है। इसलिए हमेशा अपना सोले साहब भी आया है, हमेशा ये घर परिवार का होगा। तगारो। Tuni phatna, tu phatna, i chapau, i tupau, Thanglallim in eidalhah nauva, angailu a hung kikhom, nute, pate, jet le vei a hung ho jouse, ka ngailutna salam kahin pe e. Thusim tampi ija tauvin, hijongle, hichea boipi ho chunga jong avelin kipa thu kahin seiyin, Shillong langa, chule Guwahati langa, chuteng le Imphal langa hin boipi ho jouse Chuteng le hichea 19 Garhwal Rifle ho hihen lang, chujou teng le 27 sector ho hihen lang, sepai ho jouse, eiboipi ho jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin ahi. Mihem iki-it laitah uva ithi ahile langkhat langa it um lheh jongle kipa aumin. Tuni in ichapau, inaopau hi genthei hahsatna a, boina puma sepai galut ahin, hijongle ihinnau hi eiho a ahipoi ti tunin jong avelin muchet thei in aumin. Ihinnau hi Pathen a ahibouve, adei phat phat le eilahdoh peh u ahijeh in, ilungmonna diu jong chu Pathen koma um mama ahi ti kahin seinomin. Tunia keiho jong hiche ichapau Thanglallim athina thu kajah uvin, keiho jong kalunghempi uvin, khoh kasa uvin, Churachandpur keiho hi kahiuva ahile, Tuibong area, Churachandpur Ex-Servicemen Welfare Association, Thangting and Sangaikot tia kihe ho chu kahiuvin. Hilang sese jong hi keiho mopohna ahijeh in, hiche Kotlen area in ahup soh kei ahin, Torbung area in ahup soh kei ahin, keiho area ahin. Tuna kaseinom chu, lunghempina, kipana thu tampi kasei masangin, keiho hi iti kahiuvam, iti hung kipat kahiuvam, themkhat kaseinomin. Tunia hichea hung ho jouse, nute ho, pate ho, chule sepai pang jong ium uve, ex-servicemen jong ium uve. Nikhat tengle nang jong boina nato ding ahi, ken jong boina kato ding ahi. Tunia ichapau in boina ato hi, alangkhat a hoitah in kigel lou tin, tuchana association a hung jaolou ho jouse nahung jao diuvin Pakai minin temna kahin nei e. Ajeh chu ipi ham tile, iboi teng uleh, ithi teng uleh, ikisasah lou uva le kon eisasah diu ham? Tua ichapau jong hi, a documentation hi, Churachandpur Zilla Sainik Board, chuteng le keiho Thangting and Sangaikot, Tuibong area ex-servicemen hon kaboipi thotho diu ahijeh in, amavang ipi government a kona amu ding ham, amu lou ding ham ti chu government khut a ahitan. Hijongle bolthei chan chu keihon jong kahin bol diu ahin, chule hiche Churachandpur a Zilla Sainik Board ho mopohna ahi. Hijeh chun invur ihin kibol lou uva ahile koiman ihetpi pouve. Tuna hiche thinglhang muna hi, thinglhang muna hi, ama sepai ana lut jeh a, hitobang toset ato ahile, tunia hi eiho jouse mi hetna ium tau chula. Ivangset vang uva, ikipanau khat chu, Garhwal Rifle CO pa jong hung ding ahin, 27 Sector Commander pa jong hung ding ahin, chule adang dang jong hung ding ahin. Ja umtah a mi masanga, jana ipeh diu, ichapau, inaopau hi, jana ngailut tah a eivuipeh diu hi, iti. Ahijeh in, tuni chana association a jaolou ho jouse hung jao diuvin temna kahin nei in, chuteng le phat chomcha mang dinga Pastor pan phat eipeh jeh in jong ama chunga kipa thu kasei in. Hijeh chun tuin keihon jong thu tam sei talouvin, kangailutnauvin pon khat khuving katiuvin, chuteng le keiho phat hung kichai ding ahitai. Tuin kaloite ho jouse hung uvin tin, pon hin khuving katiuve. Tiuvin tuin VA te kha vak kou hitiu program. Tuni hin VA te dinmun hung ding kit ding kati na bang hile, vangset a um a, ka khosunga VA ten le ka nen ton tak u, ka sol thei pen u, Thanglallem. Tuni hin kipak taka in a potdoh chu, khosunga jigol a hung tun hi ka pona uva, VA ten gen ding ka nei pouva, jeh bana chun Pathen thilgon ahi ti hi ahi mai a. Chun khoneocha vehicle mun hi, khoneocha kivang a hi, army hi tu ama sagi nai. Net ding u chu mo. Hijeh chun ka vangphat nau ahi VA te le. Mi sagi um a, ahivang in la. Amol lim le um ta, tuna pa le, alum lim ta, chule pension le um ta, apang lai le ki um ahi. Ahin jeh a pat a, army na lut te le, ala potdoh le, ala pem le um hita. Ahivang a, vehicle mun min a hi, army pasagi lut te tai ti kha, ama puma hi ti kong hetsah ken lang. Kipa koma tuni hin, mi la zo zai in, ka khosunga chapang pha, chapang gin um a kanei u, jigol a lhing upi u hi VA ten le chungin, mipite chungin, avel kipa thu gen hen lang. VA te committee na kanei dungjuiyin, khosunga jigol a vangse un atup um ahile, VA te hin pon khat a galna nei ding kati dungjuiyin, tunin ka VA chanpi te ho toh pon khat khu kati un, hichu kon chaina le phana. Legacy a, a classmate te kha va kou hitiu le. Vangset umtah in, tuni in chilai muna ningkum a kei dinga hi ka student ahin, chule a class master u jong kahin, Thanglallem in tunin eidalha tauvin, tunin mun chom mun chom a konin aloi apai ho toh kahung kijamat uvin, tuni hiche kaloipau, kanaopau ahilou ahile, kei dinga ka student pan eidalhah nauva hin, lunghempi khom ding le, mitsin khojin nia, akapte kakhu dingin kahung uvin. Thanglallem hi school akai laiyin chun, khatvei hi ni thum ni li tobang kijom in hung absent in, kei in jong kalung ahang poi, phatecha kadoh ahile, na katoh ji ahi tin, tunin kagel ahile, service ahin mu in chun kei jong kana kipapi mama jingin, amaho batch lah a class kalah ji teng ahile, sepai pang dinga hi kana hat til ji mama u ahin. Chule tuni chan in hin chapang thum le li hi, sepai apang doh tauvin, ahin tunin vangset umtah in ama chunga hiche mitsin khojin hung lhung in ahile, kalung sunga hin pohnatna lentah khat kin jong kanei jin, chule aloi apai te hon jong pohnatna lentah anei uvin. Ipi hile, eiho phatsah hihen lang le, tu hi, hiche tobang tumun toh dinga hi ama hi aphat lhing nailou ahin, Pathen thilgon ahi tia, kilheppi lungmong ding mai hita intin. Tuin, a classmate ho, pon tom pon jong kabol nom uvin, chu chu nangho hung uvin lang, insung langa in hung kibol uvin lang. Sei ding jong kabei in, kalung sunga vang hin pohnatna lentah kanei in, jongle, lunggel banglou tah a in ahung vailhun hi, ikam ilei a o in, sei ding akibing jengin. Ipi hile, ima jouse Pathen thilgon hita intin, nu le pa te ho, insung mite ho, Pathen in lungmonna, lhamonna nape tauhen, keima phat chan chu ta inte. Tuni vangset nikho hijongle, keiho, ka classmate, keiho high school mate kahiuvin, 1 a pat 10 chan hung kisei lhin kahiuvin. Ka ngailut nau hi asang lheh in hijongle, tuni vangset nikho bolthei ma kanei lou jeh in keihon jong ama het jingna dingin in neite bel khat toh pon sil kasilpeh nom in, chuchu kaloi ten hin choi le pante. Chuchu keiho phat hung hi pei pei ding dan te. In neite langa, in neite khat hi hung lahpeh le. Keiho mina, ni nei kichinpeh diu in chi. Ale. Living Water School a oja te kha kakou hemil a tuhin, thu sao gen lou dingin, hun eihung lahpeh u le. Sao tah sei ding um jongle, kiphalam amin. Sei nom jong aumpon. Lelem hi aneo langa patna class 1 hi apatna kahin se nung ahi jeh chun tuni nikho hin phat man lou ding kanom pouvin. Hijeh chun kangailut nau hi sei jou tapong katin. Achanchin jong hi sei tapong katin phat kinoh ahi jeh chun ka oja chanpi ho themkhat kahung uvin naho, amaho sese chu langa hung uvin tin keihon jong Lelem hi kapuna ve ti vetsahna in bel khat toh pahvui khat kahin peh u le chuchu kihop khat hi ding tante. Ama thusim hi sei ding hi la tam a tam hin hijongle sei tapouving kate. Pathen program ahi na. Pahvui apu. Pathen biak kikhop program tuhin pan tai tiu. Pathen thu mun khat sim hitiu. Chanchinpha John jik bung 14 chang 27 sim hitiu. John chapter 14, verses 27. Thamonna kanutse peh lahiu. Keima thamonna ngei chu kahun peh lahiu. Khovel in ahun peh gol in kahun pepoi. Nalungthim u lungkham kei hen, lau le lau deh kei hen. Lalpan athu malei sompeh hen lang. Pathen ma konin pauchap hitiu. Lalpa, ka Pathen, nalungsetna, nahepina maktang mai kadong kachang u, vangse kingai a. Lalpa, kachapau, katupau, Thanglallen, Shillong tanga a training na muna, ahinkho nangin nalahpeh a kipat a, insung mite, khotang kochom te, bial lam teng hopin, lungngai le beidong takin hinkho mangin, khat le khat kakipauchap peh tilou chu bolthei kanei lou lai un, kachung u nakhut te lasah a, atahsa lungdamsa, Shillong tang khopi sunga kipat a, chunglam a boruak le kenglam a kitol thei engine te manga, in lum lou lum lei hun puitun peh ziakin, Hallelujah tin namin loupi pakin, nakengbul in kipak thu kahun gen u ahi. Kochom in ama vuiliamna hunser program kala gong gal u, tuin kapan tauva. Sunglam polam dalthei tu tamtah lah a daltu bangma umlouva, namin loupina dinga, zia takin nakipat le thankou tanga, vuiliamna hunte kamat theina diuvin napanpina ka Lalpau doitah Jesu minin kadon u ahi. Amen. Kochom te hun, hun peng kale. Kochom hun ahin, abik takin KNP, KKP aum tei a. KNP, KKP te leu mai le hung jui intin. KNP, KKP te le jo phat tak u le, bial KNP te khat toh hijom ngal ding ahi. Kochom te hun ipi. Tuni hin, Kumtong gam lelsan ta tangval Thanglallem. Ama hi kochom a dinga hin chanchin hi hung a gen da tang katin. Hun akinoh dungjuiyin. Amasa in, Thanglallem ngaina tute a, sepai lama sap te ho, ex-serviceman te ho, chule pastor te ho, evangelist te ho, upa te ho, jigol a kochom chaga kidel le lungdelna chunga hin, amasapen in, mipite chunga chibai kabuk nan, kuchan mong tung ka e kochom minin. Kipa um iti mai hiti, mi tamtah chu, jitobanga kivui thei talou le, um tamtah umna kal a, Thanglallem hi, achan gen masangin, jigol lama loupi dinga Pathen in asem ahi ti hi, kochom te le asulungdam a, kochom te le akikipak a, thina chung hile le, ajik jigol a hin, mi tamtah te ho, thi nung le hung kaikhom thei te ho hi, loupi kasa mama jing uva. Adikin, Thanglallem chanchin gen kit ne chang gen katin. A program a kijik cheng cheng kha gen talou ning kahi. Ama hi chapang pha hi, ti phat mai hitin, chapang pha hi. Aneo a kipat a min la ken na lou ahi. Ajik chu ken kala he china. Aneo a kipat a ken le kala sin. Kochom a hin kei hi bangchan hi mi Pathen jal in na kasem a. Chapang ken veng veng a, mat thei tak hi, ka kho uva hin tangval tam bek lou ahi. Jeh a ka hin mat thei le ka khat ahi ti hi tunin ka phonglang nom ahi. Hijeh a chun kum 2024, 25 khan le, kochom a hin khanglai KKP lam et tai le, ama tilou hi mat ding um talou. Hijeh a chun KKP secretary in ala pang a, 24, 24, 25 ahilou le, chuban a chun, jibep thile hilou in, Sunday school lam a le, jigol a kha, ama apan lou a le, puitu um thei talou. Aman ani a thu hi. Jigol khopa chu kochom ala kimang. Chule apoimo nana, khanglai lam a le, ala kisolcha, ala kimangcha hi, ti hi, ka bang ngaito a le, tuni hin ngaito a le, in neite bep dingin akhok pua, a kochom mipite ding le, akhok khop mai ti hi, ka gen lang nom ahi. Hijeh a chun khok kasa mama le, Pathen thilgon tah jeh a hin, Pathen eilahpeh kei ta, kochom le akithom hauva, insung thah louvin. Dana, VA te lam kha ka bak gen na jeh khan le akithom hau pha. Jigol khopa chu chapang pha hi. Ahung kisep kit na de o ti hi. Kong thema cheng vung vung jeng ta hi. Khok kasa mama jeng ken le, anu le ite, in hiche tu, hile kochom te la ka it nau hi. atahsa mama jeng ti kahung gel lang nom a. Chun kochuam te kapan theina sunsun Thanglallem galna hin panpi ding kanei tapouva. Hijeh a chun sound and system ti te ho, ahilouleh chutna te ho, kalkulin te ho, thil jouse, kochuam property jouse hi, jemat jouse hi, kochuam ten athona kamatsak u ahi ti, kapanpi theina pen u ahi ti le kaphong lang nom kit ahi. Hun sang kamang nom ahile, hun kinoh jeh mang thei pong katin. Hijeh a chun kochuam ten ka itui, kasun mama u ahi ti hetnan, kochuam te in dakbom neo khat kape nom a, tam chu hilou, 1000 chauh ahi. Jeh nung, in nei teng hung le la nu pha ne. Kochuam ten hi dang kinei talou. Jeh hi kasunpi nau in. Abana KNP te bak kong a katin jo le, KKP te, kun KNP te hung dan pha ni, di ko mun. Keiho KNP ten jong thina lusun ni kanei niu le hin paisa 1000 hi ka, tin kana kitem uvin. Tuin jong bebe min paisa hi hung kila le phan ti. Abana KKP te. Da uma, tuni ta loipa kilamto hi da uma. Keihon le khanglai ten kum cheng le thupukna kana nei sek uva. Kei ka thupuk nau chu hile, khosunga thih le manna tuak a um ahile, tuak te insung chu khanglai ten kithohpina dangka 1000 pek di kana kiphatsak uva. Igol chun ken leng pe di kei ha, tuhin insung mite khat penpen hung in lang kilak le phan e. Tua chu kochuam te hung kichai tai, puitu khu hung pe kit tai tiu. Pathen program ahi, mihing program ahipoi, ichung un ahung tung a inel thei pouva. Bangkim jouse Pathen in achate a dinga iphatna dinga eigot pek ahi, aman itunung hun ding le ihinkho top chan ding ahi, jeh a jigol program hi eituhsah ahi ti hejing komin, Pathen kinga ikingak jel ding u ti khel chu gen ding le um mai um tapon tin. Tuhin S Kotlen Pastor Bial KNP a committee member umte ho jouse eihung dindoh peh in tinun, Saipi khopa inao u Thanglallem long hung tom ing katinun, chule jeh hi anu kasunpi nau in sum neo khat pehdohna hung nei ing katinun, hichu keima hun chaina hi jeng in tin, kaloite committee member te khan inao u long pon eihung tom peh in tinun, chule ka chairman u atak tulai, tu Thanglallem anu pen hi tutu a S Kotlen Pastor Bial KNP a dinga KNP chairman ahi. Chun ama hile kasunpi mama ui ti etsakna in ji thilpeh neocha eihung la ning kau, eihung lahpeh le phan e. In neite hon. Tuni hin dani hijongle, tuni nikho a kachapa Thanglallem eingailu a hung kalsong sah le lhanga u le naote ho, nabonchauvin phat pha eipeu Pathen amasapen in thangvahna kahin pen ahi. Tuni hun a hin ipi a kapat a, ipi a kajo ding ham ti jong hi keima lunggel in imacha jong aum thei tapon, kangaito le kachapa Thanglallem hi Pathen loupina hi kamudoh in, ipi jeh inem itile, keiho insunga hitabang mi genthei te insunga tuni nikho a sap le leng tamtah te ho ahiloule eingailu a hung kalsong u le nao mi jat joujai te ho kaga mu in kahile, o, kei hi hiti thei kahipoi ti hi kamu in kachapa jal in Pathen kathangvah in ahi. Tuni hin amun langa leipah puni hin 12 vel hin thu hi kahe in, chini a kona eingailu uva, kei la amun langa konin kadel thei pon, sopi u le naote ho jouse, eina boipi, eina sa, aloi agol te ho ahin, ja um tahtah sap te ho ahin, tuni chan geiya, hichan geiya eipui lhung u, nangho jal ahi ti he in, nangho jal in Pathen kathangvah kit in ahi. Chun ima jouse hi kangaito phat le hahsa kasa in, Ama hinkho hi, 11 asim kum a hin apan eina dalha uvin. Apan eina dalha a chun ken jong genthei tah in, sum le pai te ho nikho tha kilo in, kahin chom touvin, 12 ahung hi in. Ningkum chun MA ahin sim hin ningkum a chun ijakai eihin khel. BA, ningkum a chun eihin khel thei in toh le tham ijakai in. Chahin, henu, ijakai hi ken ihin ngaitong katin, igenthei ni, ihahsat ni hijongle, Pathen in alampi pi hin gong nante ti hi ahi in. Ka ngaito jing lai in ama hi, tuni nikho hin, tuni chan gei in, ipi ham insung angailutna le, eikhoto naote ho, kahahsat naote ho hi asulang in, athisan bat khat aum lai si in ahinkho hi aphal ngam e ti hi tuni in, mipi le Pathen anga kaphongdoh nom in ahi. Ama hi aneo a pat a, chapang pha seingai, mi lungset umtah, toh nom toh da neilou ahi in ahinkho thusim a chun ana mu uvin natin. Ipi ham, sin nop tah chapang ahi in aloi agol in jong, angailu in, loi le pai, ipi ham, kivoppi nom, kivoppi da neilou, mihem khat ahi in, mipha ahi in, seingai chapang ahi in, chun, tua aga umna jing a jong chun mi sin thei tah khat ahi kit in ka ngaito le kei jong, o, inchen genthei hahsat te ho jong hi ama jal in jong ilunggel, igentheina hung nom in tin, Pathen in alampi pi ahin gon ding hitam ti hi ngaitona ka nei jing lai in, lhakhat jong pang man nai louvin lhakhat le ti bep ahi in, chi ahi jing lai in, tuni in thu kija te ho hi ka ngaito le ka mang lang abang jing in, apan eidalhah nau jong kum 2 ham khat ahi nalai jin, apa igelna le ingaitona jong kihaimil nailou a tun aman hitabang insung a hin eilhun kun khum kit in ahile, iti kikhosah a iti hinkho kiman ding hitam ti hi ka ngaito jing lai in mihem hina in ka kingaito phat le ka jah jong acha in gel khat a ka gel le, koima mai jong hi ka mu ngam poi, ipi hijongle ima jouse hi Pathen thilgon himai in tin, ein ahinkho hi it lheh hitin ngai lheh jongle hen, eiman ihuhdoh thei, isem thei ahi tapoi, chuchu, ama hinkho thusim, ka ga sei hi in tin tuni nikho in, ka chapa Thanglallem hi aboi thu, aboi tai ti thu akija a pat hin, ARC Shillong a pat a ei kithopi sopi jouse chunga jong kipa thu ka ga sei hi in tin, chun, ama, Shillong a um Kuki chate, Kuki Zo chate jouse in jong, amun a kon in kei hung thei hih jongleng, nu le pa neilou hijongle, nu le pa tamtah ding Pathen in eisempeh in, sap le lengte lungthim a thu asei jin, aloi agol te ahilou le, ARC sunga, Shillong sunga um ho jouse amilham hihen lang, atohkhompi hijongle ngailutna neitah in hiti chun aphat dungjuiyin, nei hin hetsah peh uvin. Chuho jouse jong hi, keima ho nei ngailut nau hi, ti hi ka muchen in nangho jouse chunga jong kipa thu ka ga sei hi in tin. Abana, KSO Shillong te ahi in, KESO Shillong te ahi in, KWS Shillong te ahi in, KWS nu te ahi in, KW Happy Valley Kim te ahi in, Shillong houbung ho, Kipgen insung Shillong ho, Kipgen insung mite Shillong ho, Kuki Inpi Shillong, adang dang, min phah jou lou, keima in, ipi ham laiya ka ga min phah jou lou ho jouse, nei ngailut nau, na natoh nau, na thilbol nau ho jouse Pathen in phattheina boh hen ti jong kipa thu toh, Pathen in phattheina boh hen ti jong ka ga seidoh nom hi in tin, Thanglallem hi ka ngaito jing lai in mi vangpha ahina te ho hi tuni hun in athah tah in, ka mu in, ei ngailu uva hung kalsong, athu akijah ni a pat in laiya, keiho, ipi ham lang, area, Kangvai block, YVA te ahi in, abana, Bill te ahi in, KNP te ahi in, KKP te ahi in, chutah le sah le lhanga u le nao sopi te ho ahi in, laiya khomi te ho ahi in. Ima jouse hi, Keima hon, ipi ham na tha, nei kithopi nau ho le, tha le jung nan sen nau te ho hi, kan lethuh jou lou diu ahin, Pathen in natoh nau, natham nau ho jouse abonin nei ngailut nau te ho hi, ale som, ale ja in phatthei nan boh u hen ti jong hi kaga seidoh nom hi intin. Imacha hi, kalungthim, kalunggel bang tah in kipa thu hihen lang, ipi hijongle, kasei di bang kaseidoh thei pon, abana ama company te, Bravo company te, angaito, aloi agol ho jouse chunga jong kipa thu kaga sei hi intin, kei hin kasei lhing thei pon kalungthim jong hi anukhah ding, amasang ding jong kahe pon, angol kabang jing tan ajeh chu leipah pon ni a pat a hung kipan ahitah jeh hin, kasei lhing lou tamtah jong um ding hin, chuho jouse jong chu kasei lhing bang bangin nei gel uvin lang, ahipoi kou chomte in, hun chomcha ti jong leu chun ken kasei lhing jou, kasei lhing lou jouse, eiga belap pi ding le kipa thu eisei pi dingin ken, apalen ka u Mangin, kei nung kasei lhing lou jouse eisei lhing pi u hen ti kaga, keini le keini, ipi ham phat kahung kipe hon hin tin kei phat chu hichan te tante. Kipa umin. Tuni kho a, hitabang nisin khojin, ituna chung uva. Khosunga haosa, VA lang hen lang, houbung lang hijongle. Mo eina pohpi uva, eina gimpi, eina cholpi, hung kikhom. Jit le vei a u le nao jouse chung uva. Pathen min kipa thu kasei in. Sei ding hi tamtah umin, ahin Pathen in phat le nikho hi eigonpi dungjui uvin phat chomcha einei sung uva, kadei bang kasei thei talou ding jeh in eina ngaithem uvin lang, achom lam lam in sei inge katin, program a kijih ho khatcha chu ve louvin ken hin sei tang katin, ajeh chu program a kijih chu kibang lou maithei ahin. Lelem chanchin hi chomcha khat sei inge katin, aban le apa chanchin phat chomcha khat, pa thusim a konin neokhat ga la tou inge katin. Ka insung hi vangset umtah ti ding ham, vangphat umtah ti ding ham. 2023 kum a chun, kei chapa aneo pen, tua Agniveer kiti hin ana lhai in, tarik 7, December tarik 7 ni in ana lhai in, seni set na chun go ha ju in aju in, apa hilai mun a, Lelem pa hi hospital a ding an posuh uvin, kei apo dinga che in kou pau chu kache thei tapon, aban a, hiche ni a chun amahon, lai a kona hin, an posuh uvin, hospital an lhut uvin, Lhanghoi veng a an koi uvin, ka chapa ka boipi na lam a chun ken jong, ama ka don man tapon. Ajing a hin ama, ahung lhai lut in, tarik 8 ni in, hiche lai a in neipa hin, eina dalha tauvin, jingkah matah in, khovah masang in anu Len le, ka loinu le kei hin, gari a ka po hon district hospital a ka lhut hon in. Hiche a chun, ama hi nilhah lang in tu phat dun ahung bei tan, tukum, achom lam lam in sei utin, Lelem athipa Thanglallem kiti hi, tukum, kum 2025 ningkum, December lha sunga chun, apa thi nikho jong mang man talouvin, hitabang recruitment ahung um a pat ahung lhailut le, ahung lhailut kit in, apa thi nikho jong chu mang man talouvin, aman achedoh kit in ahile, tuin, lha khat lha ni jong che man louva, eidalhah u hi ka ngaito ahile, hiche lai kah chu ga dalha kit ning katin, keini kikah lah a, kapa chu hon a, ka kikah lah hon a, koiman ahepon, Pathen tilou in ahet lou u ahi ti hi kasei nom in ahi. Hiche kaseidoh na ding pen chu, anu in vang themkhat ahet ding ahin, na atong in, atoh hi kum khat kan jui ahitan, kum khat kan jui nung ahin, kum khat chet chu lhing hih jongle December lha sung chu chan chu kan jui ahin, ningkum, 2025 date 6 ni January tarik 6 ni a pat a chu, ana toh ban hi kan jui a kan vetkol ahile, kum khat lang kahung kisin hon ahin, oimona chang khat cha kanei pon, kaven ahile, kakom ahin, jana lentah le, tahsanna lentah einei in, asepai pan chan geiya hi ken, ima jouse hi Pathen mina kabolpeh e kati nom e, mipi hetthei dinga. Ahin hiche ho chu keiman credit hol kahi pon, insung te, insung mite ahin, ahung kikhom khom jouse in, hiche ho hi eiga hetpeh dinga kaga dei chu. Kakoma chang khat cha asei ding jong, seinom ji louvin, WhatsApp a in text ji in, palen anti ahile, thil khat seinom e ti chu ken jong kaman ji in, keini pa cha kihettona ahin. Hichea chun ken jong, ipi ham kati phat le, aman adei khat, angai khat chu ahin sei ji tan, achedoh ding chan geiya hin, keini pa cha in, kana kihouna hon chu, phat khat nikho le hiti ding ahi ti, ana sei ho chu kei khut a aum e, kei kama kona, kei kaseidoh nom tapon, ahin, achaina pen dinga kasei nom chu, tampi sei ding aumin. Saturday ni chun, alo ahung lut masat penpen ahin, kei koma ana seiyin. Palen kalo ahung lut tai, kalo masapen ahung lut tai, ijat ahung lut nam kati, 25 ahung lut ne atin. Aphai, aphai, atam kipa aume, Pathen loupina chang hen katin. Aman jong ajing athai ahin, kei account ahin, 5000 ahin thot in, Sunday ni chun, 3000 ahin thot kit in, Monday ni hin kei jong lang kache in, 8000 chu a cash in anu kape in ahile. Anu hin, kape jou chomkhat in kei kache kit in langa kaga um kit in ahile, chapa hung kousah kit in, akipah behseh jeh chun, taona amangin, he o chate losa kine ding ahitai tin ken jong, mitlhi pumin taona anei in ken jong kamitlhi kathih khum a, hiche a chu, ajinga hitobang thu kajah uva hi, kei jong umthim talouva, insunga dinga chu, insung neite in, kei insung ahin, hijongle, alangkhat a, insung dongcha ding, manchah ding, khut le kenga ana man ding, tucha becha ana kisem talou, anun ana dalhah, apan ana dalhah a, chujouva ama apan ana dalhah ti ajeh ahi, ima sem man talou a um a, hiti hin boina ahung um toutou in ahile, hichan geiya hi, keiho insunga hi, ima kitup, kisei, kibol tup man lou ahi ti ahi jeh chun, neina ngaithem ding u, insunga achat le ding, adongcha ding um hijongle, man thei dinga neina kithopina jouse u, nachung cheh uva, mi jouse chunga kipa thu kasei in, ala achaina ding pen in, phat ahung kino tan, ahung jouse in, hitobang, kin le dong in delpi a eikhosah jouse in, an kam khat cha hijongle, i umkhom uva hiche, an ne louva, i dalhah lou diu ahi ti hi, insung mite phatna kona, tucha becha umlouna insung hijongle keima in kavailhahna nom chu chan chu tan tin, sei dinga kilom chu, ol le sei tang katin, phat ahung kino ta jeh in, keima hichan chun nga tang kati, kasei kit um le Pathen min kingaidam u hite. Pute phat, tuhin, pe tiu le. Hahsat nikho hihen lang, genthei nikho, lhilhun ni nikho hihen lang, thi le man nikho hijongle, hitobang phat eipe uva i Pau Pathen thangvah in um hen lang. Tuni nikho in, kei apu pa ngei di jong, Thanglalem kiti hi, amel khatvei kamu in ka insung ahung in, ahinla, amin jong kahe naipon, tunia kasei patna in Thanglalem. Hahsat genthei ni nikho a dinga, Pathen jal a kadam sunga dinga hi tuni nikho loupi kasah ni nikho pentah in, kum 78 kahitan, ahivang hitobang hin, tuni nikho a, u le nao, ahiloule sopi sanggam, alen alal, mi tamtah in ihung um uva, loupi tah a, hitobanga ikah ni nikho, ilhulhun ni nikho teho hi, hitobanga ihung thopi teho kangaito le kakipah behseh in, nangho chung jousea Pakai min in kipa thu kaphong in chibai kabol e. Tuin chomcha khat kasei ding e, phat sot lou ding ahi. Katuten gel leu chun, Lallem kiti hi atohna le athamna ho jouse thilpha bolna hi tuni nikhon namu diu kaginchan, katahsan, ken jong Pathen loupina kamudoh in, adam kumkho tuni chana hi kichai ahin, adam kumkho a thilbol anatoh teu thilpha ngen sin abol e ti thu hi heuvin. Hijeh chun kei jong kakipah in, dahna le kipa ahiloule thi le man ahiloule ipi ipi ham lhasetnan igel lou diu ahi. Ichanu ahiloule ichapau ahiloule katupa athilbol teho hi Pathen in hichan geiya hi eibolpeh ahi ti pa hi lhamonna inei diuvin kadei in. Mi chijat pen i um uva, alen alal in salute hung peh u, sepai hon salute hung peh uva, jana hung peh u hi kagel ahile, eiho chan ding loupi kasa maman, Pathen thilbol theina ahi ti kamu jeh in, Pathen thangvah in um hen lang. Chuteng le tam seipong katin, conductor ho jong eino tauvin. Tuin apu pa ngel hung intin, pon khat khung katin, keiho phat kichaina hitante. Pathen thu mun khat vang ngaithai tiu. Hebrai bung 9 chang 27. Hebrew chapter 9, verses 27. Mi jouse a dinga khatvei thi ding chu gotsa ahi. Mi jouse a dinga khatvei hi thi ding chu gotsa ahi. Pathen in athu mal eisompeh hen lang. Pathen ma konin paochamna hun mang ka. Let's pray. Lalpa, la suk tinglou le taklou tak mai, la thucha thamuanna thu gen dingin ka lei, ka kamte, ka hun ka, la suk lei le kam, o thinlung ngaitona le taksa, thagau pumpi la mat lou ahi chun, thina jeh a lusun inkonte, kochom khotang, nu le pa, u le nao taikhomtute hi einem jou lou ding ahi. Hijeh a chun la suk mangin la, khovel in apeh lou gon lungmonna thamuanna kanei theina dingu la panpina, la thuchate la suang manga nangin hung phongdoh in tin, ka Lalpau doitah Jesu minin kadon u ahi. Amen. Ahile Pathen thu isim thangna kipat a chun, thupi dinga kadoi chu thina Jordan kai ding. Thina Jordan ikai dingu ahi. Gingtute, Jordan hi chenglei, lei thupi taktak kibol lou, agalkai theina dinga lampi umsun chu thina ahi. Bible a le thina hi got ahi dan ingaitha ta. Hijeh a chun tuni hun a hin, zia khovel a Thanglalem in adam laiya, in a aum laiya, naupang neocha ahi laiya kipat a thilpha abol nopna te kha, thi nung tak kho le thagau khovel a lengan Pathen anga themchang a adin theina dinga, zia thilpha chu theitop suin ala bol ahi. Bible a mihausa le Lazar kha ihiuva. Mihausapa kha nom takin, nek le don kobit kibuting tak, haksatna le gentheina le phak louva, nom takin hinkho amanga, athi nung tak kho le athagau bang gol a hinkho amat ding agel khom lou ziakin zia gol a khan hun amanga. Lazar migenthei tak kha, haksatna le gentheina te thuak a mihausan adokan a khetha an mal jeng kha le aneksang nop lou ahi thu te kihe ahi. Ama bou hun chomkhat jouva mihausa athi, athi jouva khan Bible a agenthei thongna te, haksat thongna te kha imu ahi. Zia jou hun chomkhat jouva chun Lazar kha le ahung thi kit ta. Pathen angsunga nom taka khosa kha, mihausapa chun gal a kipat a avang mu, a eng mama a, ahithei tapon. Meidil, damun meidil a kipat a chun mihausa khan Abraham kianga khan akhut mong mai mai in, tuivot hung deh la vat khan mai mai le kalei ahi, ei hung deh chet peh hen ati. E, zia gol thil chu ahithei tapon. Nangma kal le ama kal a hin lei thuk tak a um khen hithei pon a, ala tipeh ahi. Unaute ho, ichapau, itupau, inaopau, isopipau, Thanglalem hin chu nom taka van paradis a Lalpa na thagau a choldamsak ta. Ama kiang itun jok theina dingu, eiu, adam nalai te ho in le nitin hinkho mat dan ithem u. Ju le sa, duhamna ziaka sum le pai lepgungna ate, numei pasal jontat thanhoina, uirena le thil dang dang te ho laka fimkhur taka Pathen doidan a hinkho imat u hi poimo in kahe ahi. Zia dinga chun tuni hun a hin ichapau, itupau, inaopau, isopipau Thanglalem hin taikhomtute kianga hin thu thucha einutsea peh chu, ama lungdamsa chunga thamonna thu igen u hi kisan them a, damlai khovel hun chomcha themdan them a, lhagao khovel a le themchang a Lalpa anga hinkho imat theina dingun Lalpa na thu mol tah a isimdoh, kam khat kam ni igendoh teu ichan cheh tua dingin Lalpan athu mal eisompi hen lang. Pauchap pehna hi kochom upa di sanga kochom chairman ama hun pe tiu le. Tuni program te hoi nangman nahet lou um poi, abona nahet soh kei jeh in la keng kipa thu kahung gen ahi. Ahin neite le Lalpa nangman namo jeh chun lungset tah mai in, a insunga mamo tin cheng teu Lalpa aban ban nangman poimo nung pe vek dingin na malsomna ka Lalpa Jesu min kahung ngaisak ahi. Amen. I Pathen biak kikhop ahi, ichun nau ahaksa deu maithei. Hilale ading thei thei te dingin, ading thei lou i um lale chu itin. Pathen chawihoina la isak jo tah khu le, maljolna ti hi i program ahi. Maljolna hi Reverend K. Neisil Kamkhotinthang, ama tulai tah a Tangphai Provisional Church Synod sunga Executive Secretary hi benediction ei produce pek dingin ama vachil hitin. Pathen chawihoinan ka ngak jing uve Vanlalcha ti la. Reverend K. Neisil in benediction a pronounce jou tah khu le, kichu chet kit hitiuvin, jeh tah mun a hin kochom program ijouva, limlak photo session pan masanga sepai sapa le hung tunga, aman le jeh tah mun a stage a hin houlimna aman nop thu akihi, ama hun pe ding ahi. Pathen chawihoinan la sai tiu le. Salem vang khopi la siam ka thanoi mama ta. Vang khopi la siam ka thangai mama ta. Khovel gentheina thim noi a hin leng ma leng le. Gentheina thim noi a hin leng ma leng. Happy ai hoi tu chu ka ngai hoi thei pon a. Tu chu ka ngai ngai thei pon a. Van Eden nuam chu lungkham dip la pum louna chu o bang te Ahang tung kia mo la vang khua lal nam Vang chu theilou chu. O khovel hi mangthai na. O khovel hi mangthai na. Chomlou kal in vei ta na. Kal in vei ta na. Huhtampa kikou in tin, leigam nusia tai tin. Kikou in tin, leigam nusia tai tin. Ama ngai jousia te na loupina chang in lang. Ama ngai jousia te na loupina chang in. Hepina twi bang lian bang, hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Van Eden mun khamto nuam chu. Van Eden mun khamto nuam chu. Lungkham dipta pum louna chu. Dipta pum louna chu. O bangti kahung tung diam o. O bangti kahung tung diam o. Na vangkho le na gam vang chu theilou chu. Na gam vang chu theilou chu. Pathen thil bangkim hithei, umpina, maljolna le thamonna deium tak chu, tunia lusun tukte insung le asunpi dinga hung khomtute chung le muntin le gamtin a Christa ginna i unauteu chungin tule kumtuangin vukin um jing tahen. Amen. Pathen naboche uhen. We are all here for a very sad occasion. You know, Agniveer Thanglalem has died. So let us pray that his body rests in soul, rests in peace, and there is peace everywhere else. From our side, whatever we can do, we will definitely do for the family. We are there. We have come here just to reassure the family that even if he has gone, we are still here. And, you know, whatever has to happen has happened. Nothing can be done about it. It is God's will. Whosoever comes on this earth will go one day. So maybe God loved him more and he has called him before to heaven. So that is how we have to look at it, and life goes on. The other children must look after the mother. You know, we are with you, we'll help you. Have faith in us. Anything required, let us know. Papai Sahab is here, you know, Baite Sahab is here. So we are all there. You may not be able to reach us, reach me directly, reach them. They will come and connect. Otherwise, my doors are always open. To whatever best we can do, we'll do. No matter what we do, we can't get the boy back. So we have to just accept, and we have to together do all those things that he would have loved to do for his family. And that is all your responsibility. I can understand mother's pain. You know, nothing is more difficult for a mother to see her young child die like this. Very unfortunate. But the only thing I can say is, let us pray that he gets the peace, and also take it this way, that maybe God loved him more, and that's why he's called him before. So, in the end, I can only say that just have faith. Whatever we can do, we'll definitely try. We will, some ideas Papai Sahab has given us, you know, some ideas Baite Sahab has given us. We are running a skill development center. We'll try to see how best we can help you in that. And to the best of our capability, whatever we can, we'll always be there. It's not just today that we have come. We may not be able to come again and again, but you are most welcome. Please come and let us know anything that we can do. We miss our Agniveer. He would have become a very good soldier, and, you know, had he lived on, maybe he would have grown to higher ranks. So, but that's how God's will is, you know. So God bless us all. Thank you so much. May his soul rest in peace. Thank you. Guard! सामने से धीरे चल! Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamau kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun. chesangin, lungset pa Lal Christa mel deium chu. Mup kanom kalungkham banna dingin, ahoina sei joulou gam chu. Thisan in ahong tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang. Leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel deium chu. Mup kanom kalungkham banna dingin, lungdei lhatdam te lenna mun. Lhung theilou ka dip dam e lhandampu. Nei sil thengin lhagaovin nei puiyin. Lal lungnem gam hoi chu ka ngai ngei e. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel deium chu. Mup kanom kalungkham banna dingin, nilhum ngailou Zion khopi. Ngaiyin kamau kakap sun nitin in, pon loupi sil in lengin lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel deium chu. Mup kanom kalungkham banna dingin. Guard! Shaheed ko salami dega! Salami! Set! Guard! Bajo! Sas! Chukhu kap, chukhu kap mo. Na beng na. Hey! Down! Up! Hey! Down! Up! Up! Hey! Up! To the press. Take your step. Jeh tak Thankou tang ahin vuiliamna hun ser minute 5, 10 le beilou ding hun vak mang jom hitiu le. Pathen thu vak sim jom hitiu. Bangkim hithei Pathen in jeh u nau Thanglallem, thagau lak lem asata. Jeh jeh a chun i Lalpau Jesu Christa jal a kumtuang hinna chang dinga thokit kinepna chu dettah a tudet jing komin, jeh u nau Thanglallem atahsa leisunga, leisu leivuiya i koitau ahi. I umnau leiya in hi suhset himaleh, vana in khuta saklou, kumtuanga um ding chu Pathen saksa chu i nei ui, ti i he ngal un. Gilkel kit tapon tiuvin, dangchah kit ding tapon au. Nisan kang tapon tin, asan nan le hi genthei tapon a. Belamnou lalchutpha lailunga um chu amau vengtu hitan tin, hinna tuikhuk a puiyin tin, Pathen in amit ua kipat mitthi jouse chu thehgulpeh tan tin, Lalpan athu malei sompeh hen la. Pauchamna le benediction a kahung mang katin, jeh chu kahung jona hiding ahi. Paucham hitiu. Lei le van sem, asunga thil um jouse sem, kahinna, kadamna vei sempeh, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, kakipatdoh nau le kahung kile kitna dingu, Nangma kanei jeh un kathao amonga kakipah u, nakengin kipah thu kahung gen u ahi. Tu dakkal le tu minute a le kachapau, katupau, kaloipau, Lalpa Thanglallem, atahsa leiset a kisem, leiset chang kit dinga nangin athagau van paradis a choldam dinga nalah tah hi. Katahsau leivui a, leiset a kisem hi leivui chang kit dinga kahung vui liam tauva. Lalpa hun nunung tah le, van sum chunga pengkul nunung penpen agit tah khole, mithi sate chu makhel poi tiu, ti gola athagau u la kahung um intin, hinga dama la umte sukdanglam a um ding kahi thuteu kahet gol un. Tuni hun a hin Lalpa ingmute umdan hetlouva kakile kit ding u kanom poi. Insung mite le kochomte, pi le pu, tu le cha, u le naote, kochomte, thamong tah a kakile doh theina ding un, la panpina le la thamonna kahung don u ahi. Tuhin ipao tah bep Pa Pathen kianga chun, loupina te, thuneina te le lalna te, akochomte chunga hin khuksak in um hen la. I Lalpau Jesu Christa lungsetna te, athagau thiangtho polna kaihuaina, tuni isopi pau Thanglallem vuiliamna program a mangtute jouse akipat a hin, tu le kum tung tengin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Thagau Thiangtho Pathen polna chu um jing jing tahen. Amen. Ahile tuhin tomngai nungak tangval te khutin avuiliamna hun ser mang dingin, avuina hun ipedok tau ahile.